La aventura del sol en el bosque encantado. Érase una vez, en un hermoso bosque encantado, un día soleado lleno de alegría y aventuras. Los rayos del sol se filtraban entre las ramas de los árboles, pintando de colores cálidos el suelo cubierto de hojas. En ese mágico lugar vivían dos pequeños amigos, Luna y Lucas. Luna era una dulce niña con cabellos dorados y ojos brillantes como la luna llena. Lucas, por otro lado, era un niño travieso y valiente, siempre listo para explorar nuevos rincones del bosque. Aquella mañana, Luna y Lucas decidieron ir de excursión para descubrir qué secretos les guardaba el bosque. Con sus mochilas llenas de meriendas y agua fresca, se adentraron en el camino rodeado de árboles altos y frondosos. De repente, oyeron un suave murmullo proveniente de un arbusto cercano. Con curiosidad, se acercaron despacio y descubrieron a un pequeño conejito asustado. Parecía haberse perdido y no encontraba el camino de regreso a su madriguera. Luna y Lucas se compadecieron del conejito y decidieron ayudarlo. Con cariño, lo tomaron en sus brazos y comenzaron a buscar pistas para regresar a su hogar. Siguiendo huellas en el suelo y guiándose por el brillo del sol, caminaron juntos por el bosque. Mientras avanzaban, se encontraron con animales que ofrecieron su ayuda. Una ardilla les mostró el camino hacia un río cristalino, y un pájaro les indicó la dirección hacia un gran árbol que serviría como punto de referencia. Finalmente, después de una emocionante aventura, Luna, Lucas y el conejito llegaron a la madriguera. La conejita madre esperaba preocupada, pero al ver a su pequeño a salvo, saltó de alegría y les agradeció a los niños su amabilidad. Luna y Lucas regresaron a casa felices y satisfechos de haber ayudado a un nuevo amigo. El sol se ocultaba en el horizonte, dejando paso a la noche estrellada. En sus sueños, los dos amigos revivían su aventura en el bosque, esperando nuevos días soleados llenos de magia y amistad. Y así, en aquel bosque encantado, Luna y Lucas aprendieron que, incluso en los días más soleados, siempre hay espacio para la solidaridad y el amor por la naturaleza.